Manibhotise babukele bakhaya. Kanti ke namhlanje silapha kwiziko lobalo lwenyulo kwiphondo iMpuma Kapa. Nanjengokuba sikuthembisile siyicamagu radio, icamagu news, kwakunye icamagu live ukuba sabe sikuphathele konke okwenzekayo koliziko lobalo nyulo lwephondo iMpuma Kapa. Namhlanje ke nanjengoko sisazi into abalusuku olukhulu lokuba abantu baphume benjenjeya ukuya kumaziko nezitishi eziliqela zeliphondo ukuya kuvota nanjengoko lusuku lokwenza njalo kuMzantsi Afrika uphela. Kanti ke njengosithembiso silapha ke nathi kweliziko lobalo nyulo siza kuphathela konke okwenzekayo kweliziko kuquka nokwenzekileyo kwizitishi ngezitishi eziliqela apha ephondweni, indlela ekuvotwe ngayo, ingaba aye akhona amakhwiniba kwindawo eziqela ukubana okanye khange abekho, nezinto eziye zenzeka ekuhambeni kwemini namhlanje. Sabe silapha ke uqala ngentsimbi yesithoba njengokuba sikuthembisile kude kuba intsimbi yesithoba ebusuku sikuphathela konke okwenzekayo ukungena kweziphumo zonyulo kumaziko aliqela. Ukanti ke ngoku into endifuna ukwenzeka kuba sikubonise into yokuba ingaba kwenzeka ntoni na kweliziko lobalo nyulo apho sikhoyo sabe sikuphathele. Uba uyaqwalasela apha njengobona sinabagosa ekomishoni yonyulo yalapha ephondweni engawo aqinisekisa ukuba konke okwenzekayo kwenzeka ngendlela kumaziko aliqela eliphondo. Apha ke lamagosa into yenza aqokelela zonke izinto ezithi zenzeke ngokwamaziko aliqela. Ikwangalamagosa ekomishoni yonyulo azawukwazi into yoba afake kwikhompyutha iziphumo eziphuma kumaziko aliqela. Njengobona ke silapha ke ngoku kweliziko lobalo. Ukanti ke xa sisuka sisiya ngasekunene apho ndikhoyo ufumaniseka into yobana kukho ibhodi enkulu yakwa-IEC, ibhodi enkulu yakwa-IEC nezapho zawungena khona iziphumo zingena zisuka kumaqela ngamaqela. Ukanti ke kwale bhodi iyabonisa into yoba amaqela ngamaqela ngaba afumene iivoti ezingaphi kolunyulo. Zonke ezo nto zizakwenzeka apha namhlanje kweliziko lobalo nyulo lakwa-IEC. Manqada ke amagosa akwa-IEC enza ke lo mcimbi ufana nalowo wokuqinisekisa ukuthi zonke izinto zihamba ngendlela. Silapha ke nathi sabe sikunye nawe ke embukeli weIcamagu live, iCamagu news neIcamagu radio sikuphathela konke ukwenzela into yoba sikugcine unguqala zive ngokwenzekayo kunyulo leliphondo. Hlala ke nathi ungangena phaa kwiCamagulive.co.za uphulaphule kuba sabe sikusasazela ngqo kunomathathelo wethu iCamagu radio, okanye ungene kumnatha wethu uthi www.icamaguonline.co.za, okanye ungasifumana kuFacebook live. Iziphumo sizawuzifaka ngokungena kwazo. Hlala kube kunye nathi. Siyatsha nangoku sithi iCamagu radio, our roots, our culture.